Nise, tha an t-àm ann coinneachadh ri neach-ionnsachaidh inntinneach eile. Agus tha mi air mo dhòigh glan fàilte a chur air Crìosdair de Prendergast. Agus a Chrìosdair, mus bruidhinn sinn gu ceart ri chèile, tha beagan fiosrachaidh agam an seo mu do dheidhinn-sa. 'S ann à Glaschu a tha thu bho thùs, agus tha thu fhathast a' fuireach sa bhaile. Sin ceart. Tha thu a' teagasg Gàidhlig agus ealain ann an àrd-sgoil. Gu dearbh. Agus 's toil leat a bhith a' cluich agus a' coimhead iomadh seòrsa spòrs. Sin ceart. Agus, a Chrìosdair, nach inns thu dhuinn beagan mar a thàinig thu chun na Gàidhlig? Uill, a' chiad rud a thachair, tha cuimhne agam dar a bha mi fìor òg agus dar a bha mi a' coimhead air Dotaman air an TV. So, bha mi a' faighneachd dom mhàthair carson nach robh mi ga thuigsinn. So, bha i a' mìneachadh dhomh gun robh Gàidhlig na h-Èireann agus Gàidhlig na h-Albann ann. So, aig an aois sin, cha robh mi ach 2 bliadhna a dh'aois, bha mi a' cur romham, feumaidh mi Gàidhlig ionnsachadh, ma tha cànan eile anns an dùthaich, bhiodh e gu math feumail. So, cha do rinn mi mòran às dèidh sin, ach dar a dh'fhàg mi an sgoil, cheannaich mi leabhar dhomh, dìreach mar present fhèin, Teach Yourself Gaelic bho Waterstones, agus thòisich mi bho sin. Agus dè na dòighean ionnsachaidh a chleachd thu gus Gàidhlig a thogail? Uill, iomadh seòrsa rud, bha mi a' cleachdadh na leabhraichean sa chiad dol a-mach, ach bha sin car duilich dhomh dìreach nam aonar a leughadh. So, chuir mi romham cùrsaichean a dhèanamh aig an t-Sabhal Mhòr, agus cuideachd pod-chraolaidhean air-loidhne cuideachd. Ach an dòigh as fheàrr, 's e a bhith a' cleachdadh do chuid Gàidhlig taobh a-muigh, ma tha cothrom agad. Agus dè seòrsa rudan a rinn thu airson do Ghàidhlig a chleachdadh gu sòisealta? Uill, an rud a rinn mi agus mo chàirdean aig an àm, mhothaich mi nach robh cuid de na cothroman ann a bu mhath leinn fhaicinn. So thòisich sinn taigh-cèilidh gach oidhche Haoine an Gealbhan, agus bha sin a' ruith fad 4 bliadhna. Ann an saoghal na Beurla, tha iomadh duine ann, so tha e coltach ri, tha daoine a' dèanamh rudeigin air do shon-sa fad an t-siubhail. Ach leis cho beag 's a tha saoghal na Gàidhlig, tha barrachd chothroman againn rudeigin a dhèanamh leinn fhèin. Agus ciamar a tha thu a' cleachdadh na Gàidhlig nad bheatha làitheil an-diugh? So a bharrachd air an là na sgoile, bidh mi a' cur fòn ri mo charaidean, a' bruidhinn air Twitter agus Facebook, agus WhatsApp gu sònraichte. Tha mi a' tuigsinn gu bheil ùidh agad ann an cànan Cheilteach eile. An inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Sin ceart. So, 's ann à Èirinn a tha mo theaghlach, mo sheanmhair is mo sheanair. Agus dh'ionnsaich mi beagan Gàidhlig na h-Èireann. Bha comas còmhraidh agam dar a thòisich mi ag ionnsachadh na Gàidhlig ceart, so bha sin gam chuideachadh. Agus 's ann às a' Chuimrigh a tha mo bhean cuideachd, agus tha Cuimris aice bho thùs. So tha beagan Cuimris agam cuideachd, agus dar a bha mi a' dèanamh mo cheum aig an t-Sabhal Mhòr, bha cothrom agam pìos fìor bheag de Ghàidhlig Mhanainn ionnsachadh cuideachd. So mhothaich mi dar a tha thu air aon dhiubh ionnsachadh mar-thà, tha e a' fàs nas fhasa an aon eile ionnsachadh agus tha e tuilleadh ag obair ri chèile. 'S coltach gu bheil thu air a bhith gu math trang leis an ionnsachadh, ach a bheil cur-seachadan eile idir agad? Aye, bidh mi a' cluich spòrs dar a tha an cothrom agam, ach mar as trice sna làithean seo, bidh mi a' dèanamh ealain aig an taigh. Tha mi dìreach air stiùidio a thogail sa ghàrradh, sin a-nis a' toirt cothrom dhomh beagan peantadh a dhèanamh às dèidh là na sgoile no aig na deireadh-sheachdain. So tha sin fìor mhath. Seo ceist a bhios mi a' cur air a h-uile duine a tha a' tadhal oirnn air SpeakGaelic. A bheil facal no abairt ann an Gàidhlig as fheàrr leat? Gu dearbh, am facal, 's e gu math Earra-Ghàidhealach, so bidh seo a' còrdadh riut cuideachd. Gasta. Sin rud a chòrdas riumsa. Dìreach an àite a bhith ag ràdh sgoinneil, bidh mise ag ràdh gu bheil rudeigin gasta. So. Uill, a Chrìosdair, tha e air a bhith gasta bruidhinn riut, agus cluinnidh sinn barrachd bho Chrìosdair nas fhaide air adhart nuair a bhios e air ais còmhla rium. A Chrìosdair, chunnaic sinn Calum an siud ann an gàrradh ealain. Agus an robh thu fhèin riamh ann no an robh thu fiù 's eòlach air obair ealaine Iain Hamilton Finlay? Cha robh, cha robh idir, ach tha mi an dùil a dhol ann a-nis, gu math inntinneach. Agus a bheil aon seòrsa ealain ann a tha a' còrdadh riut? Ò, deagh cheist. Tha mi a' smaoineachadh, fhuair mi pop-ealain, an obair ealain aig Andy Warhol. Tha sin a' toirt buaidh air an obair ealain agam fhèin, 's toil leam an stoidhle a bh' aige, agus an cleachdadh clò-bhualaidh agus rudan mar sin. So, gu sònraichte nuair a bha mi na b' òige, bha ùidh mhòr agam anns an obair aige. Agus tha e cho dathte. Ò, gu dearbh, tha e cho, dìreach, tha e cho sona agus tha e a' toirt, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e ag iarraidh ort a bhith a' smaoineachadh mu na rudan aisteach a tha mun cuairt oirnn. Agus a bheil cuimhne agad air a' chiad uair a thug obair ealaine buaidh ort? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil, nuair a bha mi anns an sgoil, bha mi a' dèanamh sgrùdadh air obair Patrick Caulfield. So bha esan a' peantadh ann an stoidhle pop-ealain cuideachd. So bha sin a' toirt buaidh orm cuideachd. Dìreach an dòigh a bha e a' cleachdadh loidhne agus dathaichean, dìreach mar a bha Andy Warhol, ach aig a' cheart àm bha e a' dèanamh peantadh mar dealbh-chamara, bha e sgoinneil. Agus a bheil thu fhèin an sàs ann am pròiseact ealain an-dràsta? Chan ann an ceartuair, ach mar a bha mi ag ràdh, tha mi dìreach air stiùidio a thogail, so tha mi an dòchas gum bi mi ag obair air leabhar cloinne ann an Gàidhlig gu h-aithghearr. Ò, agus nach tu a tha fortanach gu bheil stiùidio agad? Yeah, so tha e air a bhith fìor mhath, so tha taobh agam airson obair thioram a dhèanamh agus obair fhiodha a dhèanamh cuideachd. So bidh e a' toirt dhomh cothrom beagan peantadh agus clò-bhualaidh 's a h-uile rud a dhèanamh aig an taigh. Ò, math dha-rìribh. Agus tha fhios gu bheil thu a' teagasg ealain tro mheadhan na Gàidhlig. Ciamar a tha sin ag obair? Tha e ag obair glè mhath, feumaidh mi ràdh. Tha e nas fhasa na bhiodh tu an dùil, leis gun urrainn do na sgoilearan na taisbeanaidhean fhaicinn. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e nas fhasa dhaibh a bhith a' leanachd ort agus bidh iad a' togail a' Ghàidhlig nuair a tha iad a' faicinn na tha thu a' dèanamh air a' phàipear cuideachd. So tha e ag obair glè mhath. Agus tha iomadh facal againne airson dathan anns a' Ghàidhlig agus briathrachas sònraichte sin. Yeah, sin an rud, so tha sinn air a bhith ag obair gu cruaidh rudan mar sin a chur air dòigh, agus rud a tha fìor mhath mu dheidhinn teagasg ealain tro mheadhan na Gàidhlig, 's e an dòigh a bhios Gàidhlig a' làimhseachadh na dathan, tha iad gu tur eadar-dhealaichte bho Bheurla, so tha e a' toirt cothrom eadar-dhealaichte dhuinn rudan a ràdh. Tha a h-uile rud nas fheàrr ann an Gàidhlig, nach eil? Nach eil? Agus rinn thu rannsachadh air obair ealain mar phàirt den cheum agad. An inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Sin ceart, so rinn mi ceum mhaighstireachd le Conservatoire Rìoghail na h-Alba, agus bha mi a' toirt sùil air ealain na Gàidhealtachd. So, rud a chuireas an t-iongnadh orm, nuair a tha mi a' bruidhinn mu dheidhinn ealain na Gàidhealtachd, bidh daoine ag ràdh, bheil ealain ann an Gàidhlig? So, gu dearbh tha, ach 's e dìreach an seòrsa stoidhle, na stoidhlichean eadar-dhealaichte a bhios daoine a' cleachdadh aig a bheil Gàidhlig agus gu bheil iad a' feuchainn a riochdachadh na faireachdainnean agus na beachdan a th' aca air dòigh ealanta. Uill, mìle taing dhut, a Chrìsdeir, bha e uabhasach inntinneach bruidhinn riut mu chùisean na Gàidhlig agus mu chùisean ealain. 'S e do bheatha, taing mhòr dhut.